masa. Horas Lasroha kajupak kita musiak kadongan di pertanyaan palabok roha marhiti channel YouTube YKB Mamarhata Batak Toba. Adorakso tatangihok kata ni debata perjulu mertangiang mahita. Pupuji kami ho ali debata amanami di bagasan anak Yesus Kristus siho kopame. Ala pangaramotio mututong bui kami nuaeng laho manangiho katam nabadiye sialani urasi kami sian akahagalion hahurangan dosa nami asa tamahan yali Tuhan jongjong biarupamu marsaur dohot ho nabadiya asiroham marhite anak Yesus Kristus. Amen. Dia muda aliak kadongan ia si pahusor-husor ni rohatta sadarion dibuat sia buku wasiat kekal namar hodolad debata nasun hinagugu sian hata ni hatta natar surat di buku Hesekiel 30 ayat 20 sada sahat rodibidu 40 ayat 4. Jala nagade pamusatan ni si pahusor-husorota imasian ayat 20 lalu nama dok. Jadi tadaw nasida ma audo jahuba debata nasidai nang uju nahubuak ko nasida tu akabangso parbigu jala hupapungu nasida muse mulak tu tano nasidai nang go sahalak siya nasida tahe daktadig bisi hubahen sahalak todong naung didok tim medis kanker naung di stadium natibo prop dodongan jolma na madituk roha na marniday bana mardumu use tummet dope yanakon na alay totong do ibana marhiras ni roha madala ni ragam pangubation naikon boduson na alay dang madili bana tugu dorohana pos dorohana say nalehonon ni Tuhanido haguguon din naibana tutu galido niya nibana alay dihapor siyaido debata nasub hinagugu nabuido debata mabahin ahape tidol panirang Hesekiel do makadongan pabua debata Jahuba do mabuak kala Israel tu habuangan Babel jala tolak nadotong papunguhon mula muse nasida ra dinasida tuk sotar bahed do padenggat tumula muse seasa siak kebuangan nai ala nok sanga matapor nasida jala papungon sada bangso naung terbuang ku marsera alai di debata Jahuba dangadong nasubui ay debata nasun hinagugu di mana jo do kita dibaga sa pangalaho manak situasi na mabahen madate jala madili roha tabay do ukuran ni keberhasilan dohot na somarhasil yukur ola ni hagugo tasadiri do tunjuk do so taparetokon hasun guguon ni debata gariada tahe olodo laoso marsitutu makaporsyai pabuah sun hinagugo do Tuhani ra ditikyon taadopi parsirangguton do paraluan mangalo sahit manang parsualan ra tahilala gali jala madili alay tayong makadongan pabuwa ra mardala do kita do tuhatta debata Jahuba debata nataha porsyai ima Tuhan nagok huaso di atas ni pikiran do parbinotoan ni hitaon sa luhud martang yang mahita ido tutual itu hajujuk do kami mangasahot pikiran mangasahon parbinoto purtibi laho mangatusi namasa di kami alay mauliati mandi pengotho naradido hotong rak merdalan mangurupi kami mangalehon akag
naso hupikiri hanihian, mangalihong gugu, mabaik kami oleh Tuhan, bui tetap makirim nadinggan siakko, atau pasu-pasu mahami. Mauliati mariho, marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Sokodi majolo partang yang ata di tikion kadongan. Alai sotong lupa hamate. Like, subscribe. Dungita sagiho bamuse itu akka dongan na asing akka natatad daroke. Marhiti-hiti indunga dohot tita. Parsidohot memberitahu berita naulito sa Doktor Tibion. Saya di pasu-pasu tuhat taima hita. Horas.